Aquí tiene la pregunta: ¿quién cree debe pagar el costo de reparación de los daños en el Centro Cultural Miguel Ángel Asturias? Ahí tiene las etiquetas en pantalla, los hashtags Teatro Daños, y a las 6 a.m. ha dicho la cartera de Cultura y Deportes que aproximadamente son 100.000 quetzales. Solo fueron 4 gradas, dijo el presidente. Solo fueron 4 gradas, dijo el presidente de la República. ¿Quién deberá pagar esto? Participe. Empezamos entonces a revisar los portales